Cuirla le linn COVID-19. De nud de hismóirí, modula tacu le gnáthab le húla. Ibre a hain. Pléile de lani, an tábhacht de bhuinin le gnáthab agus plán le húla bheitú, dá sláinte agus dá bhlána, mar réon leis an tábhacht de bhuinin le cumad suas leis an curriculum. Ibre a dó. Cuid gló a gcuid ama ibre scoile a bhéidú de réir a chéile, agus déan iad a bheala le susanna geara a ghlacha idir blach stadair. Ibre 3. Bí ré ahrú a dhéanamh chun freastal idir riachtanis féin agus riachtanis de lani. Ibre 4. Sppraag na lani ní sinne chun cuidú le na siblaní níos óige. Ibre 5. Ná déan darmid, ní bhainean an elam le sí síos ag an desk le peann agus pápar amháin. Is féidir le lani fólam, trí ilamid gníomhaíochtaí eile. Ibre 6. Tací lo a schedule a chuir an uirint, ag bra ar an níos, a riachtanis freise, agus an spragu atá iontu. Ibre 7. Tuair deiste lani, ráhanna a dhéanamh madidir lena blanana léthúla. Ibre 8. Cuid gló smaoinmh ar conas a déad fia blanana léthúla a dheasú. Ibre 9. Déan iad a bhola agus a rasú, as a bheith ag obair go crua agus a dhéanamh a níhall. Ibre 10. Bí fáinach agus cinálta leat féin. Le haid tuile eolais, té chuig, gov.ie/scoileanna.